Nyob hauv kuv lub neej kuv muaj ib zaj dab neeg uas tau tshwm sim kiag rau kuv tus kheej. Hnub no kuv xav muab coj los tham rau sawv daws tau nrog kuv hnov ua ke na. Kuv tsis paub hais tias nej puas ntseeg rau sab ntsuj plig os, tab sis kuv yog ib tug tib neeg uas kuv ib txwm tsis paub txog kev cai dab qhuas. Kuv ib txwm kawm tsis tau tej kev cai dab qhuas los yog tej khawv koob me me uas cov laus qhia rau yus los kuv yeej kawm tsis tau li, thiab kuv yeej tsis xwm xam txog peb Hmoob li kev cai. Tab sis nyob hauv kuv lub neej, nyob rau lub xyoo ntawd, kuv tsis nco qab hais tias yog xyoo dab tsi lawm, tab sis peb muaj ib tug txiv ntxawm mob mob ces kuv txiv mus tos nws los kho rau hauv peb tsev. Ces thaum kho kho nws tsis zoo ces nws tau tag sim neej rau hauv peb tsev na. Ces tau ib lub hlis tom qab ntawd ces kuv txawm thauj kuv ib tug niam laus mus saib nws tus txiv nram nkuaj los. Ces thaum wb mus, qhov wb mus ntawd no ces nws yog ib puas tawm lav, ces wb twb mus rov qab los txog ntua ntawm zos lawm. Ces ua li cas kuv txawm los ua tsheb phoom ib tug niam tais uas tuag pem toj siab tuaj thiab. Lub sij hawm kuv ua tsheb phoom nws ntawd mas kuv tsis paub hais tias yog vim li cas kuv cia li tsis pom kev li lawm na. Kuv cia li tsis pom kev vim wb tim ib kob nag loj loj thiab ntev ntev los ces kuv yeej ntub tag li thiab ces kuv tsis paub hais tias xyov yog kuv ntub tag li ntawd thiaj ua rau kuv tshee dhau kuv tsis pom kev los xyov yog ua li cas. Ces kuv los ua tsheb tsoo nws ces kuv yeej tsis paub kuv tus kheej tsis paub ntuj teb dab tsi li lawm. Ces kuv niam lawv twb tuaj muab kuv coj mus pw nram tsev lawm. Hmo ntawd kuv mus pw ib hmos mas kuv yeej tsis paub txog kuv cov neeg nyob tom qab leej twg li os. Kuv tsis paub txog cov neeg uas tseem ciaj sia li. Tab sis kuv xyov yog ua yawg toog lawm los yog ua li cas na, ces kuv tsuas paub hais tias kuv mus yuav txog kuv tus txiv ntxawm uas xiam ntawd, thiab kuv tsuas paub hu nws lub npe. Kuv tsuas paub hais tias kuv mus ze zuj zus ntawm nws lawm xwb na. Tab sis kuv mus ib txoj kev loj loj dav dav nyob hauv ib lub hav zoov tsaus nti, thiab cov ntoo uas nyob hauv lub hav zoov ntawd mas yog ib co ntoo loj loj sib luag zos sib txig zos xwb. Ces ua cas txoj kev kuv taug ntawd na, kuv mus tsis tau hauv plawv kev li, kuv peem npaum li cas los kuv mus tsis tau hauv plawv kev li, kuv tsuas mus tau tim ntug kev xwb ne. Ho los ib co neeg uas los dhau kuv ntawd mas lawv caij ib co nees zoo li uas cov nees saum neej no peb caij na, tab sis lawv rag ceev ceev los, lawv tuav rawv nees txoj hlua ces lawv khiav ceev li ceev los lawm dhau plaws kuv xwb, lawv yeej tsis nrog kuv tham ib lo lus thiab kuv hu yeej tsis muaj ib tug teb kuv li. Cov neeg ntawd kuv hais kom lawv tos kuv los lawv yeej tsis tos kuv, lawv yeej tsis teb kuv li na. Ces kuv ua li ntawd ib hmo, kuv ua li ntawd tas li txog ntua thaum uas pom kev kiag es kuv tus yawm txiv tuaj hu kuv plig, nws tuaj co kiag rab txiab neeb ntawm qhov rooj tag ces nws nqee lawm kuv lub npe na, vim tias kuv pw ze ze qhov rooj tag thiab. Ces kuv thiaj tsim dheev, kuv thiaj li hnov paub feeb meej kiag los rau saum neej no hais tias ua kuv yog leej twg thiab kuv ntsib qhov teeb meem dab tsi os, kuv tsev neeg lawv tab tom ua dab tsi, kuv tus yawm txiv ntawd nws tab tom ua dab tsi, kuv thiaj li paub li no, kuv thiaj mam hnov kuv cov neeg hais lus, kuv thiaj hnov kuv cov me nyuam yaus qw ntsuag qees ces kuv thiaj mam li tsim los. Ces kuv kuj muab xav xav los nws kuj yog ib qho uas txawv txawv rau kuv thiab yom, nws kuj yog ib qho uas peb Hmoob li kev cai mas nws yeej zoo tshaj li os, leej twg tsis ntseeg no los tsis txhob thuam thiab, vim kuv pom kiag li ntawd lawm. Tej zaum koj yuav hais tias ib tug niag me nyuam yaus li ko xwb pom tsis muaj qab hau dab tsi, tab sis nws yog ib qho kuv nco tau meej meej thiab yog ib qho uas kuv yeej hnov tau hais tias nws tiag tiag na. Ces kuv xav tham rau kev cai dab qhuas heev li os. Es hnub no kuv muab coj los tham rau peb sawv daws nrog paub nrog hnov. Thaum koj mloog kuv zaj lus no tag lawm, kuv thov kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, tau txhua yam raws li koj lub siab xav thiab tau txoj kev kaj siab, tau lub ntsej muag luag ntxhi os. Ua tsaug koj tseem koom kuv thaum pib los txog thaum xaus no.